Ti prasa kami amsani rungnog rogo kaham rung phurungmu kaham rung srungmung damman abo hairok kwbangma smung asai mung tabuk asai tongo juda juda koktomani bisingtwi nukjagibo phaikya baksa rung swngnai kaham rung srungmung maya kaham rung phurungmung maya rungnog rogo quality education kwrwi chamung numung jungpherang khobi podripo jungjalbai kupulung oba harokni koktoma awai wngmani tabuk uram kasai phaio tipasa kami amsayo rung phurungmung bahai sep sabrok bahai chirinai mungo ongkhorka tipramothani adong hejamora adi blok ni bising khobjak twisam mungkri ADC village ni bisingo kwrung thaio thangui rungnok anganwari rogo thangui naikha rungnok tei anganwari rungnok rogo srai rok bahaike phurungjagui tong tam sep sabrok manui tong abo harokno cheri naikha tipramothani chairman Sukumar Deborma bini logi tongo kubun tipramothani adong tai amsani video thangui sogui kya jamilung AWS abono karui aro tongo worker Konolata Deborma helper Donolakshmi Deborma nainedi a rungnok rogo a AWS rogo thangui tam manikha nainedi chinimang piliwono tini aneo tisamgri ADC village ni bisingo Jamling para tinong wato sini Anganwadi center arbo sung ponche ningui guri nailai tongo sini jara porinai serai rokno sung runggo tebo buskan gawok tongani bagai awni bagai tini singoro sini warka te helper boy malaikha tini usudin nongno busang naikha thingmote da sini khesuri nyakhai tai sini tokti rok je denmote da sari jak tong awni bagai sung guri lai tongo obhaikena sung prai somoyno obhaike sung guri nai tongo sini pঞ্চায়েত ni bisingtwi obhaike jeno srai rok orono hoje sung judi tlangi thangmaya hke srai ni tabungni jora je srai jorano sung judi bono srami tlang thangmaya hke bolo torkhai manglak obono tabo sino pri nasari obhaike je Anganwadi center ni hoje sung tlang thangnani nango oboni boge obhaike sung tini guardian tai usudin no sung guri khorok busuk tong oro sino dojona moto usudin tongo sino Jamilung Anganwadi center phurungnai rok khorok busuk phurungnai khoroksa worker te helper khoroksa Nampak kelas apa di? Kelas 3. Mungkin apa kelas apa di? Kelas 5. Kang apa di do? Mau masuk ke sini benar? Benar. Terus kan? Kelas 5. Mungkin kamu ni mau tinggi di rumah. ঠিক মতে ক্লাস খাই দङ মাস্টার ঠিক মতে খাই খরক বসুক দङ মাস্টার খরক বসুক দङ চারজন নংনি মাস্টার বুং সাইদেমান মুংতম হেডমাস্টার মুং Direndra Deborma তাই khosar mungkai Ronjit Deborma kaise kai Paring Deborma Paring Deborma ঠিক মতে ক্লাস খাই ঠিক মতে খাই Dari pulau Pai, dari pulau Payo, dari masalah ada. Mungkin, ni bung tamu, ah?